Gia. Boa. Premier casing, Gia. Salut mes amis. Karakorana roho. Karakorana rombalamblala. Karakorana rofamarini. Karakorana rofanavi. Geta me represent leva de kuduru. Gia. Boa. Yes, sir. Bom, mes amis. Fa natao koa zay legende jiaby ty tany koragnatsika niany de koragnatsika niany zegny fanazavagna ataotsika niany fanazavagna de misy de Madagasikara nagnino tonga izy nana discours devant olo maromaro devant peuple quoi fanazy o rabe i beg zegny comme quoi zegny les sujets les verbes les sujets koragna tsy voabokany non de azavetsika eto ninona tonga zay non bon mes amis maro anareo agny sasany makaratsy sasany mifotra sasany tsy haiko feky falifaly magnasa tsy nandeha l'école mangala baraka gasy maro zegny eto za magnazava anareo izy nambariko anareo karaha ty tsika zegny langue français io langue farasatro dans le monde io farasatro boka io naro tompiny langue io foro tsy mahay azan naro tompiny langue français io foro tsy mahay ro vazabo azan itsika anao tsy topy sitsy nanao magnano anglais chinois magnano teny sais pas la Russie fa français io langue farasatro fotony agnatin'ny français maro raha fakariny anao zao bon fou ataotsika zegny bonsoir bonsoir bonne nuit bonne soirée bonjour kanefa izy bon fa maro raha volagniny bon igny azona izy bon appétit bon ceste azona izy bon voyage tena le raha zegny io kanefa zegny koa zegny ataotsika migasy azona veloma azona de mazahoa torimaso tsara tena mitana fanindroa zegny bon io zegny maro azona anao mila mahay bon raiky ende ataoko ty niandro aligny zagnano bonsoir ou bonne nuit azona kanefa bonsoir bonne nuit io zegny fa misy test io azona izy kanefa bonsoir ndraiky bonne nuit io zegny mitofo azona izy bonsoiré mbala mitovy bonsoir bonne nuit do tsy mitovy bonne nuit fa mitovy bonsoir fa azona bonsoiré ça veut dire andro aligny anao mila azona bien ou anao andeha soirée azona izy ohatra ataotsika zegny arrête azona maro zegny amitsika zao volava arrête zegny stop arrête kanefa zegny arrête koa zegny misy amindreo fatsikiloko fatsikiloko koa arrête atsika zao misy vola arrête toi azona arrête mijanona anao amy raha ataonao azona mijanona kanefa koa arrête koa tanao loko igny fatsikiloko amitsikatsika vola fatsiky igny koa zegny arrête koa raha zegny savez compliquer les sujets azona misy mot zegny mot français fakariny azona raha raiky fo izy fa mila hainao mivolagna izy ahaizan'olo micomprendre zay raha ty volagniny ngiaty azona na zay raha ty volagniny viavy ty
azao le izy ke io zay langy farany sarotra azao boko langy farany mampiasa coco azao anao mora comprendre fa leranao ivolagna izy io i problème azao fa koa lo volagna anao mavita comprendre fa leranao ivolagna izy io izy tegna sarotra azao le izy ke tamle misy Madagascar nagnano discours nazy zegny izy tokony choisir speak English nagnano anglais izy na nagnano gasy azao fa izy tokony nangala français fotony langue français langue farany sarotra za tandafy tany za nandeha nipody l'école quoi za nandeha nidriky l'école de za niata daiky français ndraiky anglais nataoko azao za ta France nagnano français ta Angleterre za nagnano anglais zay hoe za nagnano français io za ta l'école za nazy premier tandafy volaniko aminareo zegny azonao za nazy premier za fa matoe io za nandeha nipody l'école fa matoe quoi azonao tsy za mbala jeune za fa matoe za navy tany za nipody l'école za nagnano nianatra français azonao tagnatiny l'école laka za nazy premier volagny profinay azonao anao grave anao grave asika français azonao miteste ndreo koa za miécrire français moins azonao pas trop fa taminay koa nisy olo bady plus que za ro aminay dépassé fa hainao gasy olo misy coco azonao nagnano nianatra anglais koa za tany Angleterre to nisy raha nataoko tagny pendant 6 mois presque 8 mois en Angleterre za koa nianatra anglais azao nianatra anglais koa za azao ny teo aminay zany za karakory zegny dynamique nakany nagnano français ndraiky dynamique nakany nagnano anglais ny testeko tamin'ny anglais za zegny nalaky zany apprendre fotony anglais zegny anao azonao anao mivolagna raha zao zegny asanao jeu io matsagna ndraiky aligna so anao good night io azonao good afternoon azonao tsy raha sara fa français zegny bon fo bon io mandeha kara lettre raiky igny bon fo bon nuit bonjour bonsoir bon appétit azao le izy bon fo taratasinao fa feno anao koa ndeha anao toilette azao donc zegny français sarotra tena sarotra ke tsika aminay hidika amin'ny misy igny satria aminay misy de Madagascar igny aminay zegny izy nagnano français discours nazy izy nagnano français izy natoko tegna loatra izy boko tsy haiko nino problème nazy fa izy tsy stress tary izy tsy olo stressé izy tsy olo misy problème azonao fa izy zegny sujet tsy azony zegny misy raha ty vlagniny raha igny fa agnaty jerinazy fa ivolagna io tsy tafaboaka azao zegny fotony raha io mila misy izy ty misy verbe no azonao sujet no ty no misy féminin misy masculin azonao français fo azonao verbe io zegny mila igny zegny maro tsy hainy nampiasa raha io ndraiky sujet azonao nous allons azonao vous allez azonao tu vous nous sommes des azonao tout maro zegny raha tsy tatra azonao fotony satro français satro tegna satro ke izy tarigny zegny izy accent nazy izy fa tsisy accent azonao tsisy accent gasy tsisy niva izy fa bien parler français mais les sujets tsy tatrany azonao les sujets les ti les vous igny tsy tanana accent français nazy zegny fa hitanao fa izy fa tsisy accent karaha ataotsika africain magnano teny français zegny misy accent be azonao hitanao tsara fa ro pure maiky fa izy zegny hitanao izy fa misy style izy fa style teny français
izy fa mahay tsara fa le sujet le verbe ny mot igny tsy nahazo azon fa to za nandeha l'école za na tandafy za nianatra raha jiaby azon haiko loatra resaka sujet verbe tout azon donc zegny aviako corrige ça fait vrai history igny zegny izy zegny ko za zegny olo volagniny izy na discours nazy izy zegny za tio azoko tsara raha ty volagniny azoko tsara raha ndeha ty volagniny azon notre asa izy ty volagna notre pays il y a des problèmes je sais pas comment azonao les enfants déposent je sais pas izy zegny ty tantara raha momba pays nazy la vie village nazy azonao village nazy misy problème trop pauvre ty mila aide azonao izy mitantara tanavieny de ty fahazoko tsara raha ty volagniny azonao fa le olo zegny le olo zegny niza misy olo mahazo fa le olo za zegny vola fa tsy azondreo raha volagniny tsy mahay teny français tsy mahay resaka verbe tsy mahay anilo azonao sujet donc zegny aminaka zegny kaza meky mitsara olo karaha io atsika kaza meky mitsara olo fa français io raha farany langy sato dans le monde atsika hitanareo io atsika hitanareo mahay micomprendre mizaha télé mizaha série mizaha nino série amy télé igny azon atsika micomprendre fa mivolagna français nareo mikoragna amy français amindreo vazabo fa nareo tsy maintsy midofotra fo tsy maintsy mibainy karaha igny koa nareo midetone karaha viavy azon fa sarotra azon anao mety vola comme vazaha mikorana vazaha igny comprendre fa jamais vazaha zegny andeha corrige anao tsy aminazy raha volagninao zegny jamais fa atsika gasy atsika direct dimireo fotony atsika tsy mahay baka azon izy atsika tsy mahay teny français atsika malaky micorrige anao koa tsy mahay raha igny anao malaky micorrige raha igny fa ro vazabo anao raha nataony viapisy Madagasikara igny raha karaha igny farany raha tiandreo vazabo azonao farany raha tiandreo hitandreo izy miezaka magnano azonao ireo tsy mandeha volanazy anao tsy mahay bravo anao fa mahay na za koa fa magnamezy bravo fotony français sato fa be nataony igny fa dingana be nataony igny azon tegna fa dingana grave fa misy olo tsy mahay karaha igny fety azon français tsy sakisany anazy fa juste izy diso amin'ny azonao amy sujet azon raha ely fa napadiso zigny azon fa français anazy tsy sakisa magasy izy vraiment hainy mamotakotoka lela anazy tily jiaby azonao geste technique jiaby aminaka izy fa mahazo bravo fotony izy fa mahay vola itsy stress izy azonao normal mais misy raha ely fo comme vazaha maregny igny vazabo tsy volagna anazy anao tsy mahay français vazabo mo bravo anao mahay parce que jamais vazaha ndeha corrige anao tsy mahay français azon fotony nareo tomby fa tsy mahay langindreo nareo tomby fa tsy tafaboaka azon fotony langue français io sato tena sato azon izy io anao mora micomprendre fa anao koa hitiky laligny koragna zo hitiky laligny anao iza je demo agnatin'ny français io anao ndraiky io taraiky io fa io tsy hitanao tsy azonao azon maro raha agnatin'ny karaha mihitsy raha mariny misy raha raiky mipodipodiny azonao raha raiky igny maro fanognana zegny azon izy fa volaoko anao bonne nuit fa lettre raiky bon azon izy ka bon appétit jiaby sary anao koa zegny raha be tafafangaronao amindray zegny azonao verbe raiky ary sujet raiky ary azon fangaronao anao manjary detone azon izy fa aminaka le misy Madagasikara mahay français izy fotony izy mahay mikoragna amin'olo discours mandeha olona 30 personnes 50 personnes izy mikoragna izy tsy stressé izy mikoragna tsara fa misy raha diso ely azon parce que izy raha io sarotra azon
raha eny fa kitena aminazy iny direct fa miboaka tsara izy parle normal parle karaha za mahay teny français azao na zaho mbola sahirana amin'ny teny français azao ndraiky anglais fa naka fa lefako fo azao fa lefako fotony za fa tsy mijery koa fotony raha io tsy ho hainao zegny teny français io tsy ho hainao zegny na reo tomby tsy mahay zo reo tomby tsy mahay zo tsisy olo izy io raha sarotro maro iny langue satria anao magnano anglais teny chinois la Russie ou je sais pas Japon ou je sais pas alors turc fa français tsisy olo tsy babababa na reo tompy za ty nandeha l'école iny zo tandafy tagny tany Angleterre za koa nagnano anglais ta France za nagnano français alors tsy za nianatra zo sarotro maro fa nareo ka za magnamia tsiny misy de Madagasikara atsika za viavy tsara tare amy forma radrary solotegna atsika zao karazana resaka jalousie ndraiky iny nareo alako bika tsy teko tare azao fa makaratsy anareo tsy anareo kany tsy mahay teny français anareo makaratsy izy anareo tsy mahay fotony olo tsy mahay voalohany tia mitsikotsiko mikorizy olo fa olo koa tegna mahay raha